Mut a bép we nyik, wek u bép nye nsas i tôñ. Di nla kobol i ngén ini ni kal le mut a mboñ we béba, yak we u ntimbhe nye béba. Hala wee mut a mboñ we béba jam, yak we u saa béba. Jon u mpun. Hala wee u nsoman bé i mut nunu. U mbem bé le bôt tole bikééhene bi toñol i jam li mbôña. U ntehe le i jam li, li sôk ha. U mélés jo ha bitéé bi lôñ. Ndi u hôya le, ibale bo ndi bôt ba ntoñol i jam li ngwéla, i yila lene le we nyen u nsuu. Jon u nok le, me ngwés le mut a tôp, ndi me nwot. Hala wee u nsômbôl le mut a bôk a suu we, ndi waga unda nye njee u yé. Baa mut a nlama pun nyemede? Baa mapuna ma yé ngim mbén le loñ i neebe? Yom u nlama yi, yo ini le, ibale mut a mboñ we mam, ndi u timbhe nye, u yi le u nlama bem basoso ba mam. Inyu hala nyen malép ma nyégle bé i ngii dikôa, yak mapuna ma nyégle bé i ñem i mut a yé ngwélés. Hilôlômbi a nkal le nyetama nyen a kôli i pun. Jon mut a timbhe bañ béba mut a mboñ. Loñ yokiyo i neebe bé le mapuna ma yé ngim mbén. Jon i ngéda mut a mboñ we béba, u soman nye. Bakéés ba wan, ba toñol, ndi to ba nkogse i mut a mboñ we béba. I loñ i mbok i loñ i mbok mam méé, bon ba loñ ba nyi le mbén yon i ñane bôt bobasôna.